الإخوان الأخوات، سلام الله عليكم. Tmennix a tirim mliḥ إن شاء الله mani ma tejjam, kul ijjen s yisem-nnes. Xsum inix annahu tcekkax kenniwem acnaw rebda x ttɛliqat-nwem, x ttcejjiɛat-nwem. كذلك الإخوان الأخوات i ǧa أول مرة ẓaren vidéo-nnex, ntmenna إن شاء الله kix ctarken di lqanat bac asen-d-yaweḍ ljadid. Aytma suytma, nhar-a vidéo-ya ad as-nẓar cwiya n lmanaḍir yeǧǧan zi kruna tawḍina, mec twaram. ولكن إن شاء الله nessiwer x ijjen lḥadat اللي هو مهم, d ijjen lqiṣṣa. Ntmenna zzasen nisi lɛibra. Ntmenna yeɛni ad nẓar laḥdat-nnes, lianna neccin nxezza ɣar laḥdat wa nxezza bu ɣar ccexṣiyat ura d yinat. Nxezza ɣar lmubtaɣa zi lqiṣṣa-ya taqamanit. Lmuhim aytma suytma, lqiṣṣa-ya mi xef nessiwer nhar-a nix lḥadita-ta, lmuddat 5 cchur i ixeddmen dayes rmexzen i tḥellen. Lqaḍiya wa dayes bu lqatl, wa dayes bu yinat, walakin laḥdat-nnes qesḥent cway, lianna manaya iwdan tɛicen-t aṭṭas. Lmuhim aytma suytma, ijjen xemsa n iwdan, ijjen xemsa n iryazen, tnayen d awmaten, tnayen d awmaten. Maca d ibn ɛziziten yina. Yeɛni d ibn ɛziziten, ṣaɛba yid-sen. Kisen ijjen wajjar-nsen. Di lmejmuɛa mec umi nnix xemsa yid-sen. Di temdint n Qniṭra, yina min teggen iwdan-a? Cekklen ijjen lɛiṣaba. Lɛiṣaba-ya ta min teggen? Tegrisan iwdan. Yeɛni matalan ijjen iɛdu deg ubrid, umi qqaren agrisa, yeɛni linsan itekkes ijjen ḥajet i wenneɣni s ijjen lqewwa, d umi qqaren agrisaj. لذلك nitni, nnuɛ n ssariqa yeǧǧa ɣasen, wa ǧi bu macnaw ddegga, yeɛni traḥen ɣar bnadem direct tekksen-as amya, igga xiḍan. لا. وإنما ǧa stehdafen ca n lmanaṭiq xaṣṣa di temdint taqamanit, وبالضبط lmanaṭiq mi ɣa traḥen, ad nini matalan traḥen ɣar ttejzi'at. Ttejzi'a, ijjen umcan matalan yettiri ɣas ccariɛ, dayes, nɛam a sidi, yettiri ssifen dayes aman, yinat kda, yeɛni في طور ɛad tebna, tasen-d iwdan, ssaɣen, yessaɣ lqiṭɛa-nni n tmurt, sin tbenna, yeɛni yeqqar-as amci tarzux, amci tarzux. Lmuhim tbenna ttejzi'at. لذلك imucan amci tessem ttejzi'at a tina, tirint cway ɣa barra cway temdint, nix tiri d amcan ɛad wa yebni. لذلك tirin iwdan lfurṣa, wenni mi ɣa ǧa ca n tmubin, iɛezzuḥ ad iɛic weḥd-s, nix daysen rebɛaḍ taḥen sekkan, amci tessnem, yeɛni bnadem iɛeṣṣab bi x ijjen umcan, ugguj iɛezzu bac ur t-iẓar ḥedd. لذلك aṭas iwdan ǧi tteltaja'en ɣar imucan-a, traḥen s tmubin, ixeṭṭer, itɛeyyaḥ, d wenni netta, mara iɛiḥ, iɛiḥ weḥd-s, iɛwer zeg iwdan, mara itegg ca n ḥajet-nnes, yeɛni bac ad ibɛed zeg iwdan. Yina min ǧa teggen? Aḥmi ɣa ɛessen x ca n tmubin dayes ijjen uɛyaz waha, nix ca n temɣart taḥayint tɛiḥ weḥd-s, nix din ca n tnayen sekkan, nix ca n ijjen weḥd-s di tmubin it'emmal waha. Ad jjen cwaya as-d-iḍewwa cwaya n tajest, yeɛni d-iḍewwa cwaya n nnaḥiya n lemɣarb. Din ijjen rɣabt, yeɛni ddewwar-as di temdint imucan-nni بالضبط. Ad hejmen x tmubin, ijjen ad yarẓem tewwart, ijjen ad yarẓem ssa, nzel ma tenzel, uca ǧa teggen ijjen nnuɛ n grisaj i iwdan, huwa ccaten-ten, yeɛni tɛanen-asen aɛmud, ac ikkes aruḍ, ac ikkes tisira, ac ikkes min ɣak marra lmumtalakat n tmubin, as-tkecceḍen marra, wa s-tejjin ijjen ḥajet, s-terqen dini. لذلك usint-id aṭas n ccikayat i rmexzen, ɛla ḥsab lqaḍiya-ya ta, uca muckil wa ǧi bu zeg ijjen umcan wa. Marra ttejzi'at yeǧǧan ɣa barra x lḥudud n temdint, usint-id ccikayat i iwdan, ca yeqqar-as qa ktin-ayi nec d temɣart-inu fin din nɛiḥ, ca yeqqar-as qa ǧaɛex nec d umeddukel-inu, ca yeqqar-as qa ǧaɛex weḥd-i, lmuhim ijjen ɛadad n ccikayat timeqqranin. Rmexzen issen annahu yina d iwdan tegrisan, u lɛadad ssnen annahu xemsa n iwdan, lianna aṭas iwdan yinni ckan, nnan-as xaw tiqqaqan di xemsa, u qa temcabahen, daysen rebɛaḍ temcabahen, yeɛni daysen ijjen awmaten, tnayen d awmaten, yina d awmaten, nihni d ibn ɛziziten, ṣaɛba yid-sen. Ṣafi, kisen ijjen nneɣni, wenni wis xemsa d ajjar-nsen, u imɣar cway di resnin. Waxxa yeɛni imɣar, hamni tegrisa kisen. لذلك rmexzen ikumasi tmecciṭ, yeɛni tmecciṭ iseqqan, yeɛni tmecciṭ huwa yeɛni amec ccɣel itɣabar imucan-a yeǧǧan tasen-d ɣasen imcumen-a tegrisan ɛibad Allah. Lmuḥawalat-nsen iggin, ǧa dini trata, yeɛni, n la brigadat, tmecciṭ n umcan-nni, tmecciṭ n, yeɛni, lmanaṭiq-nni, ɛazzun daysent. لذلك wa jjin lḥel wa ggin, raḥen s tmubinat ɛadi, raḥen s tmubinat n rmexzen, ddewwan di temdint, ddewwan teggen ddurat, walakin ura d ijjen ccubuhat ammu ma wasen-d ammu annahu d fran, nix d fran, nix d yina, nix d yina. Lianna imcumen-nni iceffan, yeǧǧan taca n ɛibad Llah d adkiya waxxa ra nitni. Mayemmi ɣa nini adkiya? Li'annahu ra nitni sxeddamen reɛqer. Ssnen annahu rmexzen yarezzu xasen. U ssnen annahu iwdan-nni igrisan kksen-asen-ten reḥwayej, ḍaruri ḥa cekkan i rmexzen ra nitni. Lidalika min ɣa ggen? Ɣasen ij n nnewɛ n ddirasa ra nitni teggen-t qbel ma ad adfen ɣar ssaḥa, matalan ad grisan ḥedd. U rmexzen iḥa mamec is ɣa igg ad iṭṭef iwdan-a, li'annahu ra nitni ǧǧan adkiya, ǧa wa t-idfen bu x ṭumubil n zi ṭṭarf, u nitni ssnen annahu rmexzen itebbeɛ-iten. Mec umi nnix, li'annahu aṭṭas n ccikayat, li'anna iwdan waǧi neqqen-ten, ccaten-ten, ticcen aɛemmud nican, u yeɛni waǧi tegrisan wa. Walakin ssnen annahu wwḍen-asen ccikayat annahu qqan di xemsa yidsen, u yeɛni wa zemmaren ad raḥen ɣar umcan s xemsa yidsen, li'annahu ad banen. Min ǧa teggen? Waxxa mec umi nnix rmexzen issekka ṭumubilat civil, traḥen days tnayen trata, ǧa ɣasen umi nnix ajjar-nni-nsen ameqqran, min ǧa itegg? Itraḥ inedda i jenb asekrit amya, itjarra-t, iggwa iɛeddu qibal i ṭumubil. Yeɛni mara ṭumubil itwara days tamɣart d waryaz teqqimen ssawren ix umedduker-nnes di ijjen isekkan, wa ssin ma yasin, qa tban illa wa din ḥedd, d lemza. Walakin mara twaran ṭumubil days trata n iwdan amya, waxxa ṭumubil civil wa ǧi bu n rmexzen, itwara-ten amya, tban xasen illa d lbulis, tban illa xezzan ammu d wammu, iqqar-asen, itɛeqqab ɣar yinni, iqqar-asen: Nhar-a wa dini bu l'affaire, akken ḥa naruḥet. Yeɛni ssnen annahu rmexzen, ssnen illa metbuɛin s rmexzen. Lidalika lmudda-ya n 5 cchur tewwi-yasen aṭṭas i lbulis bac ad as-ṭṭfen xemsa n iwdan tacan. Qqimen tfekkaren rmexzen, ɛniyen di nneɣni, ɛniyen di imeddukar-nsen, kumasa rezzun kidsen, ked xza da ḍewwar da, walakin waxxa amenni ila ḥedd l'an wa xasen ḥaten ca. Ikka-d ij ubulisi, inna-asen: Wti ad negg ij n lqaḍiya. Yina mec i tṣeyyaḍen lfarais-nsen, tṣeyyaḍen ḍḍaḥaya-nsen, nhar-a nmettel neccin ixef-nnex d ḍḍaḥaya. Min ɣa negg? Huwa ad nawi ij n temɣart, as-negg nniqab, akis nini ij ubulisi, as-nuc ṭumubil, ad raḥen ad bedden di lparki, g ij n parki, ad ntakked annahu wa dini ḥedd. G ij n tejzi'a waǧi di lparki ɣa nini, yeɛni ɣa barra i tendint, annahu nessen illa wa din bu ṭumubil ṭṭarf-nsen, illa wa din bu rmexzen iḥeṭṭa-d, wara kda kda. Neccin ad nraḥ, walakin ad nraḥ ad nnuffar. Ca ad yari x ccjar, ca ad innuffar di ca uxenduq, ca ad innuffar ssa, ca ad innuffar war ca n teddart, war ca usettuf, war ca n yinat, u fiɛlan amenni s ggin. Wwin kidsen ij ubulisi. Tamɣart ay tini mec is ggin i temɣart, wwin-tt-id, wa wwin bu temɣart, wwin ij ubulisi, igga aruḍ n temɣart, igga nniqab zi ssa, ṣafi iraḥ. Iraḥen qqimen di ṭumubil-nni ɣa barra i tendint, mtmekknin annahu amcan-nni ixwa, illa tsemma, mec i sen-iqqar neccin ad neqben, ad neqben. U fiɛlan amenni s ggin. Xeḍren parkin ṭumubil-nni, lbulis, nɛam a sidi, inuffar, ca inuffar di tzeggart-a, ca inuffar da, ca inuffar da. Ṣafi, qqimen tɛayyan, ttṣennaṭen min ɣa yuqɛen. Iwa ya sidi-inu, iɛdu-d bu basklit-nni, ha, ixẓar di ṭumubil, itwara days tamɣart d waryaz, yudef di rɣabt-nni, ikemmer, iwwi-yasen rexbar i yinni, inna-asen qa ɣax da nara ij n lamza. Days tamɣart d ij n waryaz, wa din ḥedd, ixwa rḥar, qecden-d taǧast, zidut. U fiɛlan amenni s ggin. Hwan-d, nɛam a sidi, xeḍren-d ɣar ṭumubil-nni, arẓem tawwart, wa arẓem dɣiya, ḍewwaren-as xemsa yidsen, qa tarẓen jjaj, tarẓen ayy ḥaja, yeɛni, wa zemmar asen-tarweḍ, wa sen-qqar bu qa asen-arẓem xniɣ. Ccaten jjaj, tarẓen-t-id s bezzez. Nitni xeḍren-d, fteḥ ma tefteḥ, nitni sen-ḍewwaren lbulis. Anɛam a sidi, wenni mi yeǧǧa yeggin ltam-nni yekkes-it, iwdeɛ deg ijjen di zerbunya, ddaf, ddaf. Iwa, iḍewwaren-asen lbulis, ṭṭfen-ten, ssawan-ten ɣar tteḥqiq. Ssawan-ten ɣar tteḥqiq, kumasa tḥeqqaqen kidsen. Ufin annahu min ɣasen d reḥwayej ixemmren wa, aytma suytma, limuddat 5 cchur, ufin ɣasen ddheb, ufin ɣasen ssrasel, ufin ɣasen tixudam, tixraẓin, ufin ɣasen aruḍ, iharkas, tisira, yeɛni ixemmren di haddart. Yeɛni lidarajat annahu wa ɣasen ra d lweqt bac ad zzenzen ddheb. Abaɛru n ddheb i ɣasen, lweqt wa ɣasen d-wwid bac ad zzenzen. Li'anna tandint tameqqrant, u ccaten ij umuɣ da, ij umuɣ da, ij umuɣ da, ij umuɣ da. Yeɛni, wa zemmaren teṭṭfeḍ ma i ccaten. Lidalika tusi-d xasen lqaḍiya teqḍeɛ rmexzen, walakin rmexzen wa xas iqsiḥ ca, axir ma tafeḍ tṣerḍ ad tṣerḍ. U fiɛlan, mec umi nnix ṭṭfen ɣasen manayenni, nnan-as umi znuzam ddheb? Aṭarf nnan-as qa nzunz-as i yijj n ssid. Ssid-nni wenni ɣas tḥanut n ddheb, umi t-id-ɣawin di ttaḥqiq. Inna-asen qa necc ssnex illa d iceffaren. Inna-asen necc ǧassax xasen. Uca ra necc nḍax tis 16, ssnex illa ad yas ca n lɛanṣer. Ṣṣix xasen amezwaru, ssnex illa wa zemmax ad qqimex xasen, ṣṣix wis tnayen. Ura d wis tlata. Nhar-a qa iṣar, yeɛni, ssen illa wi tebrat. Ssawḍen ɣar ttaḥqiq ɣar lmeḥkama di libtidaiya, lmeḥkama libtidaiya, wenni bu ddheb-nni qa wcin-as 5 snin, lianna qqaren-as cira lmesruq. Ɛiwaḍ bac ad asen ibleɣ, asen-igref xan d yawi, asen-yini qa tasen ɣari, qa yemken d yina, yemken d yina, netta yeǧǧa yetɛamal akid-sen. Ta d tamezwarut iɣeṭṭa xasen yadasi, yeɛni teḥsab aḥmi ikcac di ssariqa. Nitni ɛewwajen is xemsa, yeǧǧa-nni ɣawem tnayen, d awmaten tnayen, d awmaten d ibenɛziziten, kisen ijjen-nni, ḥekmen xasen s 15 sna di libtidai, di lmeḥkama libtidaiya. Umi ɣas stanfen wcin-asen 30, aḥmi nɣin. Walakin awmi nix mayemmi lqaḍiya mayemmi nɣin. Lianna din iwdan ktin-ten nican, ca sekken-t ɣar bit lxaṭar, u mbayen tnayen ḍḍaḥaya tuffan. Lianna aḥmi teddzen, teddzen nican. Ijjen ticti g ujeǧǧif, ijjen ticti g uɛrac. Tnayen ḍḍaḥaya umi igrisan tuffan. Iwdan-ayina staḥeqqen ma yewwḍen aya mya. D manaya, lixwan, laxawat, lqiṣṣa-nnex netmenna zas nestafed, in ca Allah. Lianna umi nix mayemmi. Lqaḍiya tamanit n ssariqa-ya ugrisa, yinat, mawjuda ɛad, ɛad kayna ɛad. Mayemmi qa necc ddewwax deg yinat di Facebook, kix g ijjen vidéo, ijjen temɣart teffeɣ-d ṣṣbeḥ ad texdem, u ijjen kamira n wajjar-nnes, yeɛni, tṣewwar ccariɛ. Tamɣart-nni teffeɣ meskina tenya i ṭṭumubin, yalla mi xef i tenya, xedren-d ɣas tnayen s imuṭuren, arẓmen xas tawwart. Ṣḍaren-t-id, kksen-as burṣu-nni dɣiya, ijuɛen. Burṣu, smi ɣas kksen amenni lḥwayej, kksen-as tilifun. Ijuɛen. Yeɛni lqaḍiya ta bnadem rebda yetg liḥtiyaṭ-nnes, rebda i ṭṭumubin, aḥ yettḥawal ad yetbelleɛ tawwart. Maɛ lɛilm annahu yetsemma, yeɛni, yewweḍ ad tenṣeḥ bnadem as-tini belleɛ i tijumuɛa s-tini wa yetbelleɛ. Walakin tɣima bnadem ad yeg liḥtiyaṭ-nnes, wa netmenna nestafed in ca Allah s lqiṣṣa-ya. Furja mumtiɛa, wa salamu Allahi ɛalaykum jamiɛan.